murieli atosanga sobwa mogo chaka bono iga wika omoelio kwechaka maiya yebire bigani gotuko yachaka kurwa sorgongo rwa usi astogo komanya buna nigo yaba omoese gochia ase abaiboli kurase county ya Kisii maiga ya serikali ye county yo inse yoborai bwo mugavana Paul Simbarati kubwatuka bene chicheki chisiringi chimilioni 315 gochia ase aborokiwa eliogosira chisemi Entundega nigo bono aborokiwa baria barigetie bose bari berigetie nigo barache konyora hogosira we shilingi chiribu isano na asekera award yanyara ko bage kubwatokirwa chimilioni 5 na ibere kurwa chimilioni 5 ase omwaka oeta musangerekano uyo nigo bono okorekana asegeti yechigosori kyanya marambe ensemo ibunge ya South Mugirango county ya Kisii unagotomanyo muri Kitui Cliff arenge na segeti yechigosori kyanya marambe ensemo ibunge ya South Mugirango county ya Kisii Abu ase abamenyi bensemo yabunge ya South Mugirango amona baraikurwa ase county ya Kisii bakorago no mugabana we county ya Kisii muske Paul Simbarati basangerekana rego chaka bene obwena ni bwiti check je basari che chibesa chire chimilioni 315 rego sira chisemi chiaborokigwa kurwa ase county yo abu ase kira award bono ego chikonyora chimilioni 5 na ibere na kiro mwana ase skuru ya secondary ara chikonyora chishiringi chiribu 5 kitakole diomaya asoma kwa basari Kisii County Neroyoka Yaruki Basari 2026 Kenya ngima asegusie ngima nataka ndonchi okoenda na chicheki chechibesa 315 million 315 million k-word chimilioni 5 ibere tukakora chimilioni 3 tukasuka kuru 3 tugaika 5 bono tuikire 5 ibere ne round yebuna na tebet kiro mwana o apply ebasa as long as nyina ise musolo motenenete aro mwakiwe kura Kisii County akonyora 5,000 abarai bali baikira naso musangerekano yo nigo bakamnambye mono asemerobirie yo imiya yo gosira chisemi asobora ibwa mugabana Paul Simbarati gavana anafanya kazi hafanyi. Asante mheshimiwa gavana ayanonje tabana baito nekina keke mayrie kia soboraye nima etase eto kurwana babisamba kubura lakini yeye ntonago kiwe nganeri abantu bamugirango bamuire gotina naye rero mugirango iganya marambe na koni family abantu bamuntu gatobwate zigabana igasanga ndokora omwakoye bande gabana gatanga na asaba likabare bantu bari getebe ngimanga rero tanga ine sama gendero kugisi amini Kenya ngima rero muyezere nigo mugabana Simbarati ayirali bageru jabene eli kwerra emerubiro ya magendero iyo anakirimi ya county ya Kisii geza swabisi omwaka bukiriwe na 2022 na igo koro kyo gosemere buna na chikwira na bisi asentunda ya kabere ekerobo chole bone bura korekane asumwaka bukiriwe na 2025 bere abantu banyusu kando neyo twarose anyamarambe nkorosore bekari yenegati ebekariye obusiboke bwa matoke boke bwengano bule balance diet emigate twatebira abantu baje korosi awese bekari nabangi nababuraka kurubugirangoga torose ndokone abantu ikiyoka na kindanya ari okorera abantu baitu nimbasera rero okwenduragira okuri egento kera toke no kwende skuru na kwa abantu baitegas bona abanye be county ya Kisii asobwa mu gochakera South Mugirango nigo baboriko ko mwoko boko elinde aira nabisi agendere mirimo emiya iyo agendere tokora magenderero Yamuna sama yaya mine is to support you muno PTO tuaro kwege na sore go sire se gazi yao na ende ngombe pa mune nkara ya irongo erigule sere bobu bale ngaba ko tebanga Simba 2 term tango
bono nigo yabeire ekiorokereria kia asa bamenyi be county ya Kisii na bono nigo yatigere asa borokigwa bonsi wene kebuna ngokora barumokia asa masomabo elinde bachikoba buya asa matukari bosio ingo reporter Nsoko TV kurua Nyamarambe ensemo yabungi ya South Mugirange county ya Kisii Riteriane Wycliffe Orenge.